Ya, bersama dengan kami, Kevin dan Aldo. Di podcast pertama kami, perdana kami, tetapi sudah dimulai dengan lagu yang sangat lembut berjudul Nanani Nanana. Iya, la, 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 la. Luar biasa sekali. Hihi. Selamat manis datang, Aldo, pa kita pe rumah. Iya. Sapa lei mo pi tau? Iyo. Selamat datang, Kevin, pa ta pe rumah. Yang orang pasti tahu sapa pe rumah ini. Kenapa? Karena kita yang lebih dulu. Oh iya, betul, betul, betul. Jadi makasih, Kevin, karena ngana pe undangan ini. Iyo, karena kita butuh tamang le mo bikin podcast. Iyo. Karena kalau sendiri itu depe nama apa? Iya, apa? Pot bunga. Oh. Aduh, ada apa depe lucu. Aduh. Jadi for torang pe tamang-tamang deng pendengar-pendengar setia, ya lah, setia. Iya. Ya, padahal ini baru perdana, ya. Iyo, saking perdananya sampe nama torang belum ada ini, Aldo. Oh iyo, kote. Torang pe podcast ini belum ada nama. Bagaimana ada nama? Sedangkan tadi kita baru bilang, "Eh, Aldo, mau torang bikin podcast?" Oh iyo. Iyo dang, Kevin. Jadi torang memang depe dasar suka membikin ko podcast. Iyo, cuma suka bikin no ini. Mar, nyanda mungkin itu torang selanjutnya kong nyanda ada nama. Iyo. Atau jadi torang harus apa? Yang mana? Suka bikin podcast. Menurut ngana bagaimana? Suka bikin podcast. Iyo, suka bikin podcast. Mar rupa nda lucu itu no. Nya lucu. Iyo no. Coba torang kasih lucu dang. Oh iya, betul. Coba lang suka bikin podcast. Ah. Bagaimana kita pe alat? Iya, betul, betul. Jadi for tamang-tamang ini Kevin karena baru tadi sebenarnya dia ada baru tadi sekali. Iyo, tadi sekali. Iyo. Baru-baru dia ada bilang pa kita bikin podcast, kayak pas sampe di rumah sudah alat, Bang. Tiba-tiba ada begitu dang. Memang tiba-tiba ada. Kebetulan sekali. Memang ini alam semesta, universe ini menginginkan torang dua, Aldo, bikin podcast. Iya, betul. Jadi semesta dang, karena semesta. Iyo, jadi tidak ada yang mustahil. Jadi tamang-tamang, Kevin ini itu salah satu anggota dari klub Kerang Ajaib, ya. Jadi so itu dia kalau punya apa-apa kayak so ada, ya. Kita tim doa. Oh, tim doa. Jadi selalu yakin toh. Iya, selalu yakin. Kalau tim kerang itu kan hanya berdasarkan apa tuh dorang, motivasi Om Deddy. Iya. Kenapa Om Deddy? Waduh. Pasti Aldo, ngana kan datang di sini, "Ih, kiapa nih Kevin panggil kita bikin podcast?" Memang dia ada alat. Ini ngana lia sendiri, depe alat ini, ta se kenalkan pa ngana, eh. Depe nama ini Sound Card V8. V8. Tadi yang so dengar tuh ada fitur-fitur lagu, ada tawa. Iya. Bahkan ada fitur yang di mana bikin kita kangen. Sebenarnya kangen deng kita pe maitua pe suara yang begini pa kita. Bagaimana? Oh. So lama sekali nya dengar. Kenapa? Karena emang so putus. Iya, astaga. Itu sama dengan, itu suara apa so itu sebenarnya, Kevin? Itu kwa suara cupang. Mar, suara cupang. Mar, kita ada cerita lucu tentang cupang kwa, ya. Ah, cerita apa? Kita sebenarnya bingung kwa deng kiapa ini orang-orang jaga sadiki-sadiki bacupang. Bacupang. Kita ada tamang yang depe badan itu pernah dia datang di kos, bacupang samua. Entero, eh. Iya, kong ta tanya, "Kiapa so ngana bacupang?" Kong dia bilang kata, menurut depe maitua kata, tu cupang itu kata tanda dang kalau ngana so ada orang punya. Oh. Jadi semacam cap begitu. Iyo, iyo. Nah, jadi kalau misalnya tuh ngana so ada maitua, iyo, so pernah cupang, berarti ngana itu so boleh basombong. Oh, iya, iya. Jadi misalnya kan kita so ada cupang tuh, ta tanya Aldo, "Aldo, ta so ada cewe." Apa dia bukti? Napa dang? So legalisir. Oh, iya, betul. Nah, tuh. Jadi cupang itu sebenarnya dorang coba pikir negatif, ternyata itu tanda. Tanda kalau ngana itu so ada orang punya. Iya. Tuh. Jadi for tamang-tamang ini jadi alternatif pilihan. Kalau misalnya ya doi mau beli cincin. Ya, kalau sama dengan ngoni pigi acara, toh, kong mo pi ambe buah, biasa begitu, toh. Mo ambe buah, kayak babale kursi so ada om-om da dudu. Cupang tu kursi, cupang tu. Memang. Cupang, ya, supaya tahu itu ada tanda orang punya. Iyo. Kalau misalnya om bilang, "Eh, kita le ada." Mar di bawah kursi dah. Om suka bermain bawah berarti. Iyo, mar om punya depe cupang tulisan kolom lima. Jadi tanda dang, oh, ini kolom lima punya deng kita punya. Oh, iya, betul. Jadi itu no ada PKB lagi. Iya, jadi betul, jago, betul. Om pe cupang, jadi tanda no. Iya, iya, iya. Itu alternatif pilihan nih. Iya, jadi for tamang-tamang yang sama dengan baru pertama buka torang pe podcast. Iya. Jadi ini adalah podcast di mana ngoni mungkin boleh mo dapa-dapa inspirasi, inspirasi apa yang ngoni mo buat. Terlebih sih, Aldo, menurut kita hiburan sih. Deng hiburan. Hiburan. Tergantung bagaimana ngoni mo tangkap, no. Kalau misalnya ngoni tangkap ini bagus, ya bagus. Iya, betul. Kalau ngoni anggap ini negatif, toh, iya, berarti negatif, no, yang ngoni mo dapat. Tapi kalau positif, toh, positif, bapriksa ngoni. Jangan-jangan iyo, toh. Jangan-jangan ngoni iyo, toh. Iya, betul, betul, betul. Toh. Mar sebelum lebih jauh ini. Iyo. Karena ini kan banyak orang yang mo dengar. Jadi fix juga bikin podcast, suka bikin podcast. Suka bikin podcast, fix. Iyo, mar jadi musti lucu. Suka bikin podcast. Podcast. Iya. Ternyata berguna nih alat, ya. Jadi, for teman-teman semua yang baru bergabung, yang torang lei sebenarnya baru bergabung. Iya, baru bergabung di torang dua ini. Makanya dorang bilang kan, tak kenal maka tak dalam. Oh, iya. Apa, maka apa ini? Makarena. Tak kenal maka tak sayang. Maka tak sayang, tuh. Makanya supaya dorang sayang betul, Aldo, iya, torang musti perkenalan dulu. Perkenalan. Perkenalan. Jadi dari ngana dulu, Kev. Toh, karena ngana yang pangge pa kita, iyo, musti ngana. Iyo, kalau dong so tau tuh, tapi nama tadi ngana so bilang Kevin, cuma nama lengkap itu Kevin Aprilio. Roland. Oh. Ya. Kevin Roland Mamirahi. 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 Sekarang apa yang mau tanya pa kita? Sekarang itu Kevin Mamirahi. Ngana pe kesibukan jo dulu. Kalau kesibukan sekarang di rumah, di rumah ya sekarang ini dulu, di rumah. Oh, iya. Lantaran sebenarnya kok aktivitas hari-hari kuliah. Kuliah. Cuma lantaran ini, ngoni so tau pandemi ini, iya. Jadi, apa no? Semua serba online, kang. Serba online, apa segala macam. Mar ngana sekarang kuliah di mana? Kita kalau kuliah di apa? UKIT. UKIT. UKIT Tomohon. Tomohon. Di situ kita kuliah, sekarang udah lanjut S2, Aldo. S2. Ah, dulu pertama kita S1, S1, so lulus, lulus, S2. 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 Rencana kita kalau misalnya so dekat mo lulus, kita mo DO. Ya, maksudnya DO, bangsa. Ya, ndak, ya, itu kan cuma bagus ya. Masa kita so di puncak-puncak wisuda kong kita DO? Ah, iyo. Nyanda guna, toh. Sa nyanda guna. Iyo, kecuali kita memang tujuan ba kuliah cuma bagus. Kong habis itu bikin tato lagi. Ya, ndak boleh sih, ngana pe tujuan bakos, mar pas pulang so ada hadiah for orang tua. Mama, kita sudah, so ada, ada cupang. Bukan, bukan. Mama, kenapa kita kasih cucu for mama? Oh, iya, betul, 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 betul. Iyo, berarti ya, mar kebanyakan memang orang kalau umpamanya cari gelar, kalau kuliah itu bukan, kalau selain cari gelar itu cari jodoh. Cari jodoh, iya, cari pergaulan. Cari pergaulan. Ada lagi cari masalah. Apa, bagaimana itu? Ada cari masalah lagi. Dia so kuliah-kuliah mar belum bayar semester. Aduh, itu nimbole itu. Ada teman-teman cari masalah sekali lalu dia. Ah, bagaimana? Dia ibu kos malahan. Dia so kuliah, dia so bakos, mar sampe kelar dang, dia nya bayar kos. Iya. Kong pas dia pulang, tu perabotan dalam kos dia bawa pulang lagi. Aduh. Kong soe lei dia pe tamang. Jadi ibu kos cari-cari tu kita, "Kevin, mana dia? Mana dia?" Iya, sama yang ta pe tamang lei cari-cari masalah begitu lei ada. Tu hari dia ada, ih, ta pe tamang kiapa ini? Dia kurang da haga-haga bawa, pegang-pegang dompet. Dia bilang, kita tanya, "Eh, cari apa?" "Oh, cari masalah. Tadi kwa kita tau kita da taru di meja." "Oh, coba ngana lia di atas lemari." Iya, depe kunci, kata, depe kunci dia kasih nama masalah. Iya. Iya, kunci permasalahan. Kunci, iya, kunci, betul, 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 betul. Betul juga Anda ini, luar biasa sekali. Anda mencoba untuk mencari teori-teori di situ. Iya. Tapi memang meskipun sekarang nyanda lagi sibuk kuliah, tetap itu proses perkuliahan kita jadi cuma di grup, no, di grup-grup. Jadi kalau misalnya dosen-dosen kasih materi, torang lia, taru kita di grup apa segala macam, ada do informasi-informasi tentang kita kuliah di UKIT ini, no? UKIT, iya. Apa lagi yang mau tanya? Jadi kalau sama dengan materi-materi yang biasa dorang jaga, guru-guru jaga kasih itu maksudnya yang bagaimana? Kan beda toh sama dengan yang langsung, dengan yang otomatis kan kalau sama dengan langsungnya ada pe, kan dosen-dosen begitu toh yang tuh ada pertanyaan apa segala macam yang interaksi langsung. Menurut kita sih depe asik dang kalau torang kuliah online bagus. Depe enak kalau misalnya torang dang manganto, torang mo tidor, dosen nintau. Oh iya, betul. Karena torang kok biasanya, yang penting apa dang? Karena banyak toh. Iya, banyak. Banyak. Jadi dosen nintau ini mana ada perhatikan, mana yang nyanda. Cuma pake itu aplikasi apa depe nama? Zoom. Zoom itu. Iya, betul, toh, banyak, banyak. Zoom toh. Jadi dosen cuma lia no, dosen kan cuma satu toh begitu dang. Iya. Jadi, oh, semua ada player rupa serius dang. Padahal ada tuh yang ada tidor toh. Oh iya, betul. Begitu dang. Bahkan ada yang depe dosen nintau, ternyata bukan dia itu. Ternyata depe papa dang, depe papa ada ganti pa dia dang. Jadi sih, Iya, betul, betul. Ih, kiapa ini so tua, ternyata kan tu depe papa, dia cuma ganti akang. Betul, betul. Mar, menurut ngana, dari ngana pe persepsi itu, eh. Nah. Menurut ngana itu dosen ada nyanda yang dosen sebenarnya bukan dosen itu, baru ngana so ja terkira. Ya, mungkin lah. Kalau torang solo boleh kemungkinan, Iya, kan, karena betul, torang kan banyak. Iya. Kalau dosen cuma satu. Iyo. Oh, iya, iya. Kalau depe cloning boleh tuh. Mar kalau, maksudnya kalau, caranya mungkin dia. Iya, betul. Mungkin. Kayak dia apa, basudara deng Zetsu, Zetsu putih. Iya. Coba. Jadi sekarang kuliah ada ambil apa kote ngana, Kev? Kita kalau jurusan, kita pe S1 itu teologi, ambil teologi, so kelar tahun 2018. 2018. Kong langsung kita lanjut S2. S2. Di tahun itu, no, 2018 akhir. Sekarang ini so semester 4, no, kalau di S2. Semester 4 di S2. So tinggal mau, sebenarnya ini kwa di rumah-rumah ini sebenarnya nya terlalu masalah juga, karena kita tinggal batulis. Oh. Jadi mata kuliah-mata kuliah yang dong bilang yang wajib torang maso do, Iya. So nyanda perlu dang, karena Nyanda perlu, ya. Iyo, tinggal urus sus batulis so ini. So klar itu. Batulis apa ini? Batulis apa? Tulis tesis. Oh, tesis. Tesis. Ada, no, kita ada. Tesis ya, jangan salah bilang ya. Iyo. Tesis. Iyo, jangan sampe tu nga bilang, iyo. Testa. Oh, ya, betul. Maksudnya tesis, toh? Tesis, tesis gitu. Tapi sekarang memang cuma fokus itu dulu sementara, no. Apa yang boleh beking sambil menunggu ini. Ya, tahu tuh, tu keadaan sekarang ini memang torang cuma boleh di rumah-rumah dulu. Jadi lantaran nyanda hambak dang, kong ngana mo poin pa kita beking podcast. Nah, sebenarnya itu juga, no, bukan nyanda hambak sih, maksudnya, supaya dang dapa lia ada kerja. Oh, dapa lia ada kerja. Kalau nyanda hambak kan nyanda ada podcast. Kalau ngana ada maitua kan sebentar mendarat le enak. Iyo. Oh, iyo. Mendarat bagaimana? Sama dengan dapa depe orang tua kan biasa dia tanya tuh. Oh, kuliah atau kerja? Oh, kuliah sambil kerja. Oh, kerja di mana dang? Oh, udah biking-biking podcast. Oh, iyo, yang penting nyanda lawer. Ini orang tua sekarang mau tahu apa, podcast apa? Kalau ngana yang penting ada kesibukan. Ada kesibukan. Iya, betul. Termasuk apa lagi? Selain kuliah mau tanya apa? Status sekarang kaweng atau Status sekarang, lajang? Lajang, lajang, lajang. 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 Memang lajang, nyanda ada maitua. Oh, memang ya. Itu prinsip itu atau bagaimana? Itu kok bukan prinsip, lebih ke arah apa ya? Keadaan yang harus torang damaikan. Begitu kan, rupa nga bilang, ngana kalau misalnya ngana kwa, ngana kok gode, ngana musti berdamai no, kalau ngana memang gode. Ya kalau sekarang nyanda itu ya berdamai no, kalau kita nyanda ada maitua. Jadi ngana nih mau apa sama dengan minjo kok torang sama-sama dari nol. Iyo. Iya. Sebenarnya suka sih, cuma kita nyanda pede mau dari nol. Iya, betul. Kenapa? Karena ada yang kita PDKT ini gaga depe orang. Gaga ya. Mar kita nyanda mau eksekusi. Karena setengah mati sekali mau tahang pa dia di status gebetan. Iya, betul. Karena pasti dia deh suka mau cari yang lain, setengah mati dan cuma, iya, betul, gebetan juga. Iya. Nanti juga ada pe waktu. Ada no, kalau cuma balikan, kalau cuma cari cewek gampang sih, balikan deng mantan jo. Iya, betul, betul. Jadi for tu cewek, ngana torang da bacerita akang sekarang. Iya. Tuh, jadi bukan lantaran Kevin nyanda jaga balas-balas ngana pe WA lantaran ada balas, ada balas. Oh, ada balas. Ada balas. Karena memang dia suka mau kasih kembangkan depe hobi dulu. Iyo. Supaya pas dia so deng ngana, dia so kase tinggal samua. Iyo. Tuh. Iyo. Pas Ya lah, masa kita harus tinggal samua ini? Iya. Ya lah, maksudnya kita lebih pede. Menurut kita sih lebih ke arah pede dengan kita pe diri sendiri sih, bukan dorang sih. Kasih pantas, pokoknya depe garis besar kasih pantas diri. Diri sendiri dulu. Iya, betul. Kalau dorang sih yang masalah. Itu dia. Jadi for tamang-tamang, itu adalah curhatan dari Kevin. Dan for mau kasih surprise Kevin, sekarang torang so undang tu cewek. Coba mar kemarin cewek itu, cewek tadi mana? Aduh, boleh minta tepuk tangan dulu. Oh, ada, so, ada dang dia ini. Ya, mana, mana? Aduh, nggak main, udah semua kantor dang. Tidak bisa melihat kenyataan, nggak, memang fake nggak nih? Apa lagi? Ah, kalau misalnya kita selain kuliah, pelayanan, no, pelayanan biasa, pelayanan di, ada jemaat, di jemaat. Oh, iyo, betul, kang, teologi. Sama, no, sebenarnya kalau mau bilang tu cewek-cewek bagitu, dia banyak yang sejodoh-sejodoh. Cuma itu, no, kita memang, apa dang, kalau boleh simpang jo dulu kong ngoni pe nomor dang. Nanti kalau so memang so apa, nanti kita mau hubungi. Kasiang. Itu, no, apa segala macam. Tapi memang kita menikmati itu proses itu, no, proses. Kita tanya pa ngana. Oh, iya, ngana yang tanya begitu supaya fair. Nah, ini kan tadi kan ta pe nama Kevin. Nah, ini Tadi kong hanya tanya apa tu nama Kevin. Cuma memang nyanda arti. Iyo, mar. Makanya sekarang tanya, ngana pe nama Aldo ini ada arti tu nyanda? Aldo. Kita pe nama lengkap itu Leonardo Romli Alberto Mamentu. Ah, depe Leonardo dulu. Leonardo itu kita lahir 98 itu pas top-top film Titanic. Depe pemeran Leonardo DiCaprio. Jadi ta pe mama pe doa itu nanti kita kalau besar kata boleh mo nae kapal kong tenggelam. Karena Astaga. Ya, depe ta pe mama pe doa itu sama dengan supaya kita boleh mo jadi sama dengan sosok Leonardo DiCaprio. Begitu dang, yang ganteng di naung apa di Yang suka-suka oleh banyak cewek. Istilahnya populer lah, deng kaya. Iyo, kong mati lantaran perempuan tola. Kong mati membeku lagi, astaga. Astaga. Jangan, jangan, jangan. Iyo. Nah, kalau Leonardo itu Leonardo, Romli deng Alberto itu, apa nama tu hari Leonardo Mamentu. Mar karena ada orang itu yang tolong pa ta pe mama deng ta pe papa, so jadi Romli deng Alberto itu kase maso pa ta pe nama. Ah, jadi itu no lengkap dang apa ngana pe nama itu, jadi itu. Mar kalau kita dengar-dengar sih, ta pe tamang-tamang jaga bilang so-so Itali ta pe nama. Leonardo Romli Alberto. Mar ada pe Mamentu. Iyo. Mamentu itu ta pe fam, kalau ta pe papa Mamenwan. Iya, kita Mamentu. Iya. Oh, iya. Iya, betul kan. Iya, one, one, two. Two, ah, one, two. Ta pe anak nanti kita mo kase nama Mamentri. Mamentri. Iya. Pekerjaan sekarang, aktivitas apa? Oh, iya. Kita pe aktivitas sekarang kita sebagai karyawan. Karyawan. Jadi sebelum deng ini kan ta pe kesibukan ya ba manggung-manggung, iyo, to isi-isi job. Job. Cuma karena ada pekerjaan jadi so lebe siksa. Makanya pas ngana ada pangge ini, bae le tadi ada waktu. Jadi pe ngana suka pangge, pe langsung kita iyo, pe sampe langsung ada alat. Beh, memang ada alat, Aldo ada waktu. Iyo, memang semesta mendukung kalau toh. Semesta mendukung. Minum kopi dulu dang. Iya. Iya toh. Cuma ya kalau punya sama dengan kesibukan itu no, kita dari pagi sampe malam, ya jam-jam 6 lah itu masih di kantor toh. Nah, so itu kalau sama dengan aktivitas-aktivitas di luar itu cuma kurang dilihat di Instagram, gitu dang. Cuma kita untung itu kita masuk di sini langsung karyawan, karyawan tetap. Iya, iya. Ya kita bersyukur di situ karena kebanyakan lagi kan sama dengan tamang-tamang yang so S1 dulu. Iya, iya. Dorang kan susah lagi cari kerja. Ya kita semua tentang bersyukur. Iya, bersyukur, bersyukur. Iya, kita sempat sih kuliah di Unsrat. Ya, dia kita di Fakultas Ekonomi. Kita di sana cuma 1 tahun, memang lulus cepat, Kev. Lantaran? Ada iko program. Program apa? Drop out. Ya. Iya, astaga. Cuma depe untung itu no, pe kita pe keluar dari Unsrat, kita langsung melamar kerja, langsung terima di tempat kerja sekarang. Memang ternyata memang ada paket cepat, memang langsung dapat terima kerja lantaran Iyo, langsung dapat terima kerja lantaran keadaan. Iyo, kita berpikir begini dang. Waktu kita sekolah di Fakultas Ekonomi, toh dosen-dosen yang kase belajar pa torang bisnis, itu kiapa dia nyanda tapikir bangun bisnis? Kiapa dia tapikir justru jadi dosen, jadi PNS? Iyo, jadi pelajar, kang. Iyo. Maksudnya kalau memang dia ada apa kote sama dengan teori-teori tentang bisnis, kiapa dia nyanda bangun bisnis jo? Iyo, cuma babisnis dang. Iyo. Mar pas kita sejalan dengan waktu, itu dorang mulai bajual-bajual buku. Ternyata bisnis yang paling mutakhir adalah dorang. Dorang bajual. Karena pasti laku, pasti habis. Lantaran depe konsumen itu bukan lewat proses tertarik loh. Iyo. Tapi lebih proses begini, kalau ngana nyanda beli, ngana pe nilai bisa ya. Banyak semua. Iya. Karena kalau sama dengan dosen-dosen yang selama ini kita lia, ada katu memang oknum. Oknum. Mar ada le kan yang sama dengan ini kwa for ngoni kan ngoni yang mo pake. Iya. Cuma kita pernah ada pengalaman, mar ini waktu kita so keluar dari kampus, Unsrat, dari kampus. Unsrat, iya. Jadi kita so maso kuliah ulang pas kita sementara kerja di universitas swasta. Iya, iya. Nah, sementara no ini, sementara. Jadi ada tu dosen dia bilang bagini, "Oh, selama kita pe pelajaran, mata pelajaran, musti ada tiga buku ini. Kita nimau tau ngoni mo pinjam ka, ngoni mo beli di mana ka, musti ada ini tiga buku ini." Satu buku edisi satu itu depe harga 250. Ah, dua setengah. Berarti kalau tiga buku itu for satu semester, itu torang musti tujuh setengah. Satu orang musti ada tiga itu. Dia bilang begitu. Kalau nyanda, kita pastikan ngoni pe nilai nyanda mo A. Ngana mo A. Ngana mo A. Jadi torang mo pikir, aduh, 7,5 ini baru maso ini. Ya, kalau kita sih karyawan ya, nya apa-apa. 7,5 pe terima gaji, bayar langsung. Bayar langsung. Tuh, mar kasiang tamang-tamang laeng. Iya. Kong Miss dia bilang, "Mar ada sih ibu ada depe ringkasan. Cuma 150." Mulai dari situ kita berpikir, "Oh iyo. Ini ternyata yang depe nama bisnis." Iyo, no. Kita supply and demand. Kita terkadang tuh jaga bingung sih dengan konsep guru begitu dang. Waktu kita yang waktu SMA, Aldo, tapi guru bilang begini, dia terkadang for mau cari kesibukan dang. Lantaran dia malas mengajar, dia bilang begini, "Anak-anak, daripada torang nyanda bikin apa-apa, lebe bae torang batulis, ngoni ambe buku jo, kong ngoni bacatat." Bacatat dang, dari halaman 10 sampe di halaman 20. Toh, kalau misalnya so bel, tapi kalau so bel babunyi toh, bel pulang so babunyi, kong torang baru batulis sampe di 12, dia bilang apa torang? Fotokopi. Kiapa nya dari awal ngana suruh fotokopi toh, memang langsung nya perlu batulis. Memang terkadang kita jaga bingung sih dengan konsep-konsep begitu dang. Kalau ada kok yang simple, kiapa kok mau cari yang lebih sulit? Iyo, begitu memang. Tambah-tambah kerja. Guru memang hobi sekali dia bikin-bikin eksperimen par murid. Iyo. Mar kalau sama dengan sekarang-sekarang kan ada yang tu remedial cuma follow Instagram. Iyo, atau ada yang cuma subscribe channel. Atau yang remedial beli jo ibu pe apa, es mambo. Betul. Iya, mar zaman-zaman sekarang so berubah toh. Dulu kan beli-beli begitu, sekarang tuh, sekarang tuh apa, like ibu pe postingan. Iyo, depe remedial lebih gampang. Lebih gampang, depe lebih gampang mengikuti zaman. Mar selain ngana, apa tadi di kampus, ngana kan masih muda. Kong tiba-tiba ngana langsung jadi pegawai. Maksudnya anak muda kan biasa suka foya-foya. Iya, betul. Iyo. Ya, kalau sama dengan kita sih, kalau sama dengan kita waktu da kuliah itu jujur karena suka mo sama-sama terus deng maitua tu hari. Oh, iyo, jadi suka mo, iyo. Depe trigger itu dang salah satu. Iyo, lantaran kan waktu itu dia bilang, dia kalau so mo bakuliah kan suka so mo bakos. Oh. Itu, oh, kita kuliah jo dang, itu supaya sama-sama, kan. Sama-sama bakos. Iya. Cuma depe kos waktu itu kita da pigi sempit sekali. Soalnya dia kos kaki dia. Ya, kan tuh. Jadi, kita waktu itu memang nyanda niat sebenarnya kuliah karena itu. So, itu kiapa kita dapa DO. Jadi lantaran waktu pertama masuk itu ya nyanda niat. Nyanda niat, no? Kita tu hari memang suka mo kerja, pe kelar sekolah itu kita suka mo kerja. Cuma karena dari keluarga suruh kita kuliah dulu, ya iko-iko jo. Tambah le maitua mo so babilang begitu, tamang-tamang le semua kuliah, jadi ya maso jo kuliah. Otomatis kita dapa DO dang, karena memang ya, kita rasa daripada cuma mo buang-buang orang tua pe doi, kita boleh mo jadi maso pemasukan begitu. Nah, pas kita dapa DO itu, pas kas keluar, kita coba for mendaftar-mendaftar. Waktu itu banyak perusahaan-perusahaan yang buka lowongan kerja pegawai tetap itu pake ijazah SMA, makanya kita coba-coba. Kita coba tu hari pernah ada dari ta pe mami, Iya, iya. Depe tamang itu ada jatah, kata kan tu hari dorang jatah-jatah orang dalam, taruhlah. Iya, orang dalam. Biasa, biasa, no? Nah, jadi depe jatah itu for depe anak, cuma depe anak bilang kata suka mo kase kelar dulu kuliah, makanya kosong. Dia tawarkan pa ta pe mami. Pas kita iyo, toh, mulus-mulus ini pertama-pertama, Bray. Toh, apa kote, kase maso berkas lulus, kesehatan lulus. Lulus. Mar banya ciri di pantuhir. Pantuhir? Itu kok tes polisi paling akhir. Ah, baru abis itu so maso di, kalau nyanda salah, di, apa kote itu depe nama yang tu sama dengan matematika? Oh, psikologi. Psikologi. Psikotes. Psikotes tuh kalau nyanda salah. Kong sebelum psikotes itu, itu kok meninggal kasiang. Oh, begitu. Jadi kita nyanda maso di perusahaan cuma karena itu, no. Takdir. Iya. Iya, takdir, maksudnya. Iya, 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 iya. Ya, ada orang dalam, memang orang dalam kan tuh perlu sekali, perlu, perlu, perlu. Kebanyakan ta pe tamang-tamang justru yang nakal-nakal dang. Itu justru dorang kebanyakan jadi polisi. Jadi polisi. Tentara. Iyo. Padahal mo pikir, ih, padahal waktu masih sekolah guru-guru ja bilang, "Mo jadi apa ngoni? Mo jadi apa ngoni?" Jadi apa ngoni, kang? Ibu, apa ngana, eh? Ngana so polisi, lantaran mo tilang pa ngana no, ini makanya jadi polisi. Kita pasti pa ngana lalu ta buktikan, makanya ta tilang. Makanya nggak tahu, hari ini sebanyak kita batugas di Bitung. Cuma lantaran ngana ta pi Manado kan ta basambunyi, napa sana ibu ta mo tilang pa dia. Itu. Iya, betul, betul. Karena kalau, makanya terkadang guru-guru ja penenteng apa-apa. Oh. Cuma karena, mungkin karena dorang nakal, dorang pe fisik kuat karena dorang pe hukuman tuh. Hukuman. Kan sama dengan orang-orang nakal terlambat apa suruh lari lapangan, Jalang bebe. Bejalang bebe. Itu fisik, Bray. Ada yang dapa suruh pulang dang. Heeh. Itu lebih kuat lalu depe hati. Iya. Sudah canggung suruh pulang. Ada lalu begitu kita deng ta pe papa diantar kita di sekolah, antar di sekolah begitu. Kong ada tu ta pe meneer, dia bilang begini, "Kevin, ngana so terlambat. Heeh. Jang ulang bagitu ngana, eh." Heeh. Mar dia bilang dengan senyum dang, Iya. tu. Masuk pelan-pelan. Tara ta pe papa. Iya. Pas ta papa pigi baru dia stop begitu. Yang mar paling kita pastiu kalau nae mikro, kong baku dapa deng torang pe guru di mikro, jangan sampe ngana turung lebe dulu. Ngana pasti mo perasaan kalau nya bayar akang pa dia. Iya. Tuh, pasti tamang-tamang lain di sini ada yang sama dengan so kerja, kong nae mikro, kong baku dapa deng enci, kong dia lebe dulu batogor. Pasti ngana sama dengan dalam hati, "Aduh, jangan batogor kwa, jangan batogor kwa." Lantaran kita so mo turung ini. Itu no, begini sama lo, sama deng ngana mo pigi di mall, tuh, kong baku dapa deng ngana pe dosen, tuh. Ngana mo cuek, mar so terlanjur baku haga. Iya. Kalau ngana mo togor, tuh, so baku haga, tuh. Iya, betul. Jadi ada no, dia tanya dang, dia tanya, "Eh, pi mana?" Cuma begitu, ada no, "Pi mana?" Tuh, "Mo pi sana," tuh. "Oh, kita pigi sana." "Oh, iya, kita pigi sana dang." Padahal mati, sama kita pi situ. Cuma terang ngana, kok makanya kita pi sana jo. Kita masuk. Ya, gimmick dang, iyo, sebenarnya kita pigi situ kok. Iya, cuma karena dia biar jo, mangala jo, kita pigi di sana. Mungkin orang yang nyanda bersyukur deng dia pe kerja sekarang. Tuh, nyanda bersyukur. Mar kalau pas sama ngana baku dapa deng ngana pe tamang yang nya bersyukur, apa yang kamu bilang? Kita suka pangge bagitu pa dia, pangge dang di tampa yang di mana dia boleh terbuka. Iya. Misalnya kita bawa pa dia di air terjun. Air terbuka, kang. Iya, karena kan orang musti bataria toh. Iya. Melegakan dang. Tuh, bilang apa ngana pe keluhan? Kita pastiu kita pe bos. Oh, iya, betul. Kita pastiu, lempar batu. Kita pastiu tu perempuan yang pake baju kuning, selalu suruh deadline, deadline, deadline. Iya, astaga. Terus, terus. Keresahan. Kita nya suka dengan ta pe gaji sadiki. Terus, terus, tuh. Kita nya suka dengan kita pe kendaraan dinas, bisa ya itu. Oh. Bagus sekali. Asal ngana tahu di sini ada ngana pe karyawan-karyawan. Jadi ada dewek. Oh, iya, betul. Apa ngana? Jadi belajar bersyukur. Jadi sekarang bersyukur ngana karena di luar sana banyak orang yang kasihan. Iya. Yang penting kok ngana beking apa yang bahagia pa ngana, tetap ngana beking. Jangan sampe karena kesibukan ngana lupa beking apa yang senang for ngana sih. Jadi itu teman-teman, torang pe motivasi dari podcast ini. Iya, betul. Ini so berapa menit? Jadi menurut kita selalu, torang musti jelaskan dulu pa torang pe pendengar. Iyo, kita sih dari tadi sih karena ngana langsung singgah pa kita, kita belum tahu ngana pe motivasi ini da beking podcast. Iyo, makanya selanjutnya kita ingin di podcast ini, iyo, torang itu membahas berbagai hal sih menurut kita. Ta suka berbagai hal. Ting bagaimana torang dengan topik-topik yang ada, torang beking semenghibur mungkin. Iyo. Toh, supaya torang pe yang mendengar ini, rupa misalnya ngoni sementara olahraga, atau ngoni sementara baca buku, ngoni boleh dengar torang pe podcast. Atau misalnya ngana baku dapa deng ngoni pe meneer yang nyanda akrab, kong ngoni tau beking apa, dengar di tong pe podcast. Iya, betul. Toh, dengar. Atau jangan ba video call deng ngana pe maitua, kong ngana pe maitua bilang, "Tunggu kwa, kita deng ta pe paitua." Ya. Toh. Nah, sambil batunggu, ngoni boleh dengar torang pe podcast. Torang pe podcast. Jadi, torang suka beking podcast, ngoni suka dengar podcast. Iya, mantap. Torang pe tagline. Oh, jadi, tagline, ya. Mulai seterusnya, jadi anggap juga ketika ngoni dengar ini, ketika torang dua Alo bilang, "Suka beking podcast," ngoni suka dengar podcast. Asik sekali. Meskipun torang tahu. Ada beking, ada yang mau sponsor apa, kue kering. Atau lele hasil peternakan, iya. Atau ada yang mau sponsor bambu. Torang boleh mo segalanya, ngoni boleh mo taru pa torang. Jadi, for tamang-tamang, ini torang beking for ngoni semua. Iya. Jadi, tanpa ngoni pe support, ngoni pe hal-hal positif for torang, torang itu bukan apa-apa, tamang-tamang. Kalau ngoni suka batamang deng kita, ngoni boleh cek kita pe Friendster. Kita pe nomor di 0822. Iya, atau ngoni boleh mo dapa pa torang dua di Tantan. Ya, torang ada aktif di media sosial, kalau sama di Instagram, itu torang suka beking podcast. Iyo. Atau di Instagram, di YouTube le pasti ada. Iyo, ada di YouTube. Spotify pasti ada. Spotify pasti ada dong. Iyo. Deng kalau punya mo lia depe update-update terbaru, kalau sama dengan pa kita di Instagram, aldo_mamentu. Pelang sedikit. Aldo_Mamentu. Kevin Mamirahi, nyanda pake underscore. Kalau IG, torang mo beking apa jo, eh? Beking jo suka beking podcast. Yoi. For tamang-tamang samua, jadi ini torang pe episode pertama, perdana. Iya, perdana. Nanti minggu depan torang mo upload ulang. Ngoni jangan sampe kelewatan. Kelewatan. Iya, iya. Oke, itu jo ya. Oke, begitu saja. Iya, selamat malam. Selamat malam. Yo, makasih for Avanza tadi yang lewat ya, kasih doi 5.000. Iya. Yang pakai baju apa? Dia yang Ultraman, Ultraman jangan terlalu banyak gaya. Iya, Ultraman gaya tuh. Iya. Oke, begitu jo ya. Oke, selamat malam semua, makasih semua. Selamat berhari, hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumat. Makasih. Jumat, Sabtu, Minggu dong.